Акомпиутертә уада инаркны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҟынӡа аҿар адунеи зегьтәи рфестиваль адирекциа ахаҭарнакра астудентцәа ҳаамҭазтәи рҭахрақәа ирықәшәоит. Арахь имҩахыҵуа ирымоуп алшара бзиақәа, аиҿкааратә зҵаарақәа инадыркны рхатәы ԥшьгамҭақәа рынагӡара аҟынӡа. Ҿыц иаарту ахаҭарнакра иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа напхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Дара ирзеиҭаҳәан аҭыԥ аҟны аусура шеиҿкаау. Мы хотели в одном сделать стиле, но наши коллеги, ребята, студенты нам сказали, что, друзья, будет так и никак иначе. Поэтому мы здесь спорить не могли. Поэтому вот ребята, да, они разбили на несколько зон. Значит, первая зона — это такая некая коворкинг-пространство. Здесь ребята и в настольные игры играют, и обсуждают разные истории, да, разные проекты. Вот здесь как раз, которое посмотрели, это такое вот фактически, ну, некое пространство, где мастер-классы, образовательные мероприятия проводятся. У нас сегодня уже были коллеги из Российского общества знания. То есть, да, информационно-просветительская работа коллегами большая проводится. Есть зал для организационно-технического, так сказать, да, работы. То есть вот здесь мы поставили несколько компьютеров, и ребята могут, да, то есть и курсовые работы пишут. Вот. Иаарту ахаҭарнакра аус аулоит 100-ахьы инаркны ахәашанӡа, асааҭ 10 инаркны 10-анӡа. Аҿар рфестиваль адирекциа анапхгаҩы Дмитри Иванов инаҵшьны иазгәеиҭеит, астудентцәа рхала ишырыӡбо дара рзы еиҳа ихаҳароу, актуалра злоу аусмҩаԥгатәқәа. У нас здесь различные мероприятия, от мастер-классов по социальному проектированию до более развлекательных творческих мастер-классов, а также культурные мероприятия здесь выступают. У нас в неделю проходит около семи мероприятий. Несмотря на то, что это был некий пилотный режим, студенты прямо с большим воодушевлением приходят сюда, они очень радуются тому, что такое пространство появилось. Мы их предлагаем в нелекционное время, чтобы не мешать занятиям, чтобы они после лекции отдохнули здесь, расслабились, поиграли в настольные игры. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа аректор Алеко Гәарамиа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәыла иҟанаҵо адгылара иабзоураны ҳтәылаҟны акрызҵазкуа апроектқәа рынагӡара шалыршахо. У нас по инициативе молодёжи Абхазии, в том числе и наших студентов, открывается представительство дирекции Всемирного фестиваля молодёжи России. Я знаю, что настрой наших ребят на теснейшее взаимодействие с россиянами в первую очередь. У нас, конечно, есть и другие друзья, но то, что делает Россия и сегодня продолжает это, это очень важно для нас всех. Адунеи зегьтәи аҿар рфестиваль ахаҭарнакра Аԥсны аартра аиҩызаратә командатә усура аазырԥшуа ҿырԥштәы бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Иванов. Вы должны воспринимать это представительство, представительство дирекции Всемирного фестиваля молодёжи, в качестве вашей площадки, в качестве того многофункционального центра, коворкинг-пространства, который под ваши задачи, начиная от организационных, когда вы можете прийти и поработать над курсовой работой, распечатать материалы необходимые, и заканчивая уже содержательными аспектами, потому что каждый день приезжают различные лекторы, различные эксперты, которые по самым актуальным проблемам и тем вызовам, с которыми сталкивается молодёжь в Республике Абхазия и в целом в большом, да, геополитическом пространстве. Ахыбра аҿаԥхьа еиҿкаан ҽаҩраҭагалан иазкыз ацәыргақәҵа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афакультетқәа зегьы идырмазеит аԥсуа чыс. Уи агьама рбеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Ну, открытие дирекции фестиваля — это приглашение на всемирный фестиваль. Да? Причём у нас же сейчас почти на следующий год у нас уже, ну, такой средний. То есть если в Сочи было 20 тысяч человек, то на следующий год у нас 10 тысяч человек собирается. И, ребят, самая главная задача вот и открытия и этого филиала, и всех проектов, о которых сейчас вот нам рассказывали, и конкурса Росмолодёжи, и фонда президентских грантов. Главная задача у нас такая, чтобы у любого молодого человека в Абхазии возможности были точно такими же, как у ваших сверстников в России. Ещё ближе соприкоснуться со своими сверстниками, пообщаться с людьми, которые имеют такие же интересы, такие же перспективы, амбиции, здоровые амбиции. И эта возможность всецело представлена Сергеем Владимировичем, коллегами, и мы должны воспользоваться этим шансом и сделать так, чтобы молодёжь между наших стран взаимодействовала, общалась на благо наших народов. Спасибо вам огромное, ребята. Спасибо, ребята. Удачи. Ждём вас на фестивале на следующий год в России. Афатәқәа рыфҩы хаауа имнадон, аҿамаҿа аҩқәеи арыжәтә хаақәеи, аџьынџьыхәа, алаҳарҩа, ахаа-мыхаақәа уҳәа еиуеиԥшым аалыҵхқәа рыла ибеиан факультет цыԥхьаӡа еиҿкааз аишәақәа. Азныказы ушьапы ахьургылаша аҭыԥ аԥшаара уадаҩын, агәаранқәа рацәан. Аишәа иқәыз афатә ахәаԥшрагь уахьӡомызт, уи згозгьы агьама шшаназ азгәарҭон. Азиндаратә факультет иахьа абра ҳаишәаҿы ижәбо рызегьы ачума, ажьҵаа, аԥсыӡ, акәтыжь, ашә, баша ашә, ашәырҩа, ачаԥара, еиуеиԥшым амилаҭ чысхқәа ыҟоуп. Иахьа абра ҳгәы иаанагоит, афакультетқәа рызегьы инеиԥынкыланы абра рызегьы ыҟоуп, рызегьы чысхқәак рымоуп, аха сара сгәы излаанаго ала азиндаратә факультет аԥхьахә ааннакылап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар Бадра Зураб-иԥа Гәынба ҳара ҳқыҭа аҟынтәоуп, Аҷандара ақыҭа сатәуп сара. Абри иахьа азиндаратә факультет аҿы дахьҳзааиуа, рызегь раасҭа игәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, абра игылоу арԥарцәа рызегь жәбоит, абарҭ рызегь уск ус ҟарҵеит, џьара рнапы злакым ҳәа акгьы ыҟаӡам, аҵара аганахьалоума, иара абас ачысхқәа ацәыргароума, зегь рыла ҳманшәалоуп. Ҳара иахьа шәҳадгылоуп аекономикатә факультет аҵаҩцәа. Иахьа ишәҳарбар алшоит аԥсуа ԥацха иҳазгылоуп, нас уа иавагылоуп, иаҳҳәап, абакалуа, аԥсуа чысх, амҵәышә, ажь ашьҭаҵаны, аԥҳалқәа, аԥсуа шьаи ҳзықәгылоуп, Кәтола иаарыху, насгьы ижәбар алшоит ашәаӡа. Иахьа ара аԥсуа чеиџьыка еизаҳгеит, аԥсуа чеиџьыка даара пату зқәаҳҵо жәытәӡатәи афатәқәа ыҟоуп араҟа. Иара ҳаизеит, ара аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи зегьы ҳаицхырааит, зегьы рымч шақәхоз, рылшара шақәхоз зегьы аӡәаӡәа акака ааргеит, иахьа абра ҳаизеит, даараӡа ҳгәы иахәеит ари аизараҿы, даара интересуп. Ишыжәбо еиԥш, аԥсуа чыс иаҳбац ҿыцра ҳәа акгьы цәырҳамгаӡеит. Аԥсуа ҩы аԥхьаӡа инаргыланы ажьаӷь уатка, иара убас аџьынџьыхәа, абысҭа, ашә, ачаԥа, акәты, аԥсуала иӡны, иара убас ахәырма рҩа, ара нас иаажәбо зегьы ачашә, ахәырма, ҳәа убас иҵегьы. Шәнапала иҟашәҵаз роума? Хымԥада, ҳаицхырааны афакультет зегьы ҳнапы еилакны ишҳалшоз ала хәыҷы абас еиҿаҳкааит. Еиҿкааз апрограмма акыр игәылҭәаан, шәаҳәаран, кәашаран, амш шыцәгьазгьы араҟа аҳра ауан агәалаҟазаара бзиа, аусмҩаԥгатә ахыркәшарагьы иахыццакуамызт. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.